mai Óstán Chois Fharraige sna Forbacha gon bhar anna gCo plúr na Gaeltachta agus na bonúirí státe gon na cheiliúradh mar chuid go chomóra dechid bliain RTÉ Raidió na Gaeltachta. Tá tólt a fad ag banatí Nancy Christella. Gur maithe a Cholman agus bhór géad fáilte ag an ócaid fíor speisialta seo agus Raidió na Gaeltachta ceiliúradh leachiad bliain ar bhód. Ach ní étamúid tosaí gan fear a lua a bhása arúnéis na anú Seán ó Tuairis fear bhíle se stáisiún ó 1962 agus a runne i chianhain chamála go leor eile le haid an stáisiún na chuir ar a chosa agus runne go leor an stáisiún in dhéisin ar dhéisté go anam agus chuimne muid go speisialta ar nacht agus marcha lehéide ní bheith muide in seo a ceiliúradh leachiad bliain. Tá near ceol Tá neart ceol agus óran agus briain riomh idir seo agus i deachlog an nacht agus tá súlainn go mana sib an sása as. Agus gan na héile muile, tá muid go le tosaí le banna céilí as cantar bh chuilín agus tá siad ar stáite in seolín agus sinnéad banna céilí cogar tá go le casa cúplapát agus cúpa réalhób. Mar sin chuir gé fíor fáilte ribh cogar.
Goháil ar fad ní bhfuilcha deil tús bra críú agus sin dinta in sin roin ag banna céalaí chogar agus sin iad saibh í airí le chola bin sin ar manjo, Seosamh ó bhart ar musca ceol, Ferdi ó Fuelan ar méarchar, Maico Héanaí bhí ar a bhlút, James ó Fharraige ar a gancertín, Brendan ó Hiarnan ar vidil agus Shane Dolphin ar an musca ceol agus chas siad Greenfields a Woodford agus Port of Roheid agus an sin rilan í Fred Fins an mála fatí, sú lang an na fatí lugu tagait an seo, agus Craig's Pipes in sin ar dera. Well, tá muid go trasna na tíide inis agus tá muid a tuairt ar nai ar racaran glas na mí agus Bertwan óga in seo. Agus tá siad a brenn go hálan baila Europe, tá clú agus cáil bantamach go bob héin a ggólín, sinnéad mórín agus étan ní chorin agus tá seanos go smurs na chalíní seo baila Europe, agus go bhágadí se mar sé darcha cahan fearcháúil an teanóis seanancail. Seo iad inis le brídeag ní bháile agus seachran charantéil, chuir í fáiltar a bháir agus étan. Brídeag ní bháile, stúdag mochrí gráte. Chuir tú amíoch an bháis, tí ceart lár mochrí. Tá na céad a faming rá, le an hiún wanga. Scadag tú mar birachtach, idir mas fier. Ní binní sále, nan jallach os cían an tále. No blob on an arne, fion sa fás a draid. O siúd mar fion smach rosa, ní stríl sí le beochtacht. Beilín malon na hádacht, nach neorna riamh clean. Is buachalín das oig me, tá trial chun má fóstam. Sní buana wada beag me, mar a wí me má fian. A chuis les is dódín, dian reis bí rúmsa. Cion noch an dúnach, bodín chrímsliach. Is tar seach is brónach, a chaim sem dúnach. Mohad am a choran lam, smeg as ní go tram. Smeg brandú na bóde, ní am rosa e golam. Si ag farvel e posta, is goni velam. Ma haring sheer go caran tígham, go in op bliain tú na fimhuid a mód. Har na manid as a tíb in your home, she go kielwar gal arms a road. Dord am pain agus gar my hewa, my ven is she van du shall go. Bakas chumsa gur dar geen digal, it diva tower for grandma rose. Fanny say the problem lies in this fast vikela any rom load. Even my ain't roin out in it and look at you and the room in
is she home, so caro Melina. Moits mo favor, is gone few mo frog. Curban of a chonic shish, a sack of wither, and out of the cardino. Nearly not to chow, ich the round in a whelming roll, a banu home. Pants na rasta here, and me the mother, how we plan og, the mokish boat. Teach him wheel, teach him more now. Bannon all into cushly dote. Oh, let's her cannon good, him all the hoyin, so hurry one is the husher road. Be madam when you wore a gush no hobo, and Marty Holla has the listenerski. Be madam when a con is setting raunchy, and read Hulanya la car is bliain. Read a harla and read Oma, so not the Toma have we guarantee. Sinish mos ruin at that out of forma, shall move off it be a mitzvah. Nach ra sé sin go hálan ar fádan sin bertháin spéúil in sin lein as ra caran na mí máire agus étán ní chorain. Nis linn tá grúpa mór fannadorí tá casa le chéile le roint bliantan seo, snéad cór chasearag bailaiarab, tá siad fí stúr eislín ní neachtain ban a bhfuil go leor obair diantacha agus fannam líanta leis a góir agus á dionna chuna nach tá Brian Terry Mac Donachan sin tá luisna ní neachtain tá Parcio Dúil agus Padar Os sé agus casa siad gá ó an gún siad a mói agus gám molta bríd agus a réitis go gapatú gúil mis go le casa níl nach chlub. Níl na hédaí ceart or mar réanus. Tá go balla basab. Sweetheart on the run.
Ná ra sé sin go hálainn ar fad bailla dhearb agus gabham molta bríide sin agus nach deas a cheangal leis a groisbríide agus bhíon groisbríide mar ceann gan na brandaí bhí ag RTÉ trág an taal go dibhann agus na lagadíad Chois Fharraige grúpa mórach agus deas an dathir cansadín ag ceann sin na cuineal smachtar ó freisin bailla dhéir. Nis Bertháin as letir Fharraige a dúisgurt Chonamara Itálín inis. Agus iad héana breanú go hálainn bailla dhearb há spéad bhean an sin, Berta chasan a gcuid ceol ar fud an damhmhóir agus chas siad ar státí móra in dhéanach le leithidí Cherish the Ladies agus Sharon Shannon agus na Chieftains go dibhann, agus is fidiléirí gan scohiad Liz agus Íváin agus rionthá tafad díon takeob agus thug siad amach luíos gan sin an nora in memory of Paddy Fahey, ceoltóid agus commodóid eithir na Gaillimhe a bhfuil tóid ar leithecub ar a chuid ceol. Tás siad an nacht le ráfort, Eddie Kelly's ar dós as from na Gaillimhe freisin, agus an sin ceann le Paddy Fahey, agus an sin casa siad cúpla riil, Paddy Fahey's agus Paddy Fahey's, agus an sin ceann a chum Lizzie héin ar a dug si riil for salóg, agus si salóg iníon óg Liz atá níonach lethe in se nacht, mar sin bolabas go Liz agus Íváin céin.
fad. Sinead Liz agus Yvonne Kane a chola se bintin as letter Fharraige agus nach lagadí agus nach hálinn go divinta se de brano mar vín se dúgúnaí bala Europe. Nis táid le feicáil Facebook Live den betá géisteach linn agus atá géar brano Facebook nó YouTube táid leannach Facebook Raidió na Gaeltachta agus nó mar bhfuil se be géar brano Facebook súlan bhfuil se be bansása as a bheith géisteach linn an radio. Tá mí hall flaharta tá sé géisteach linn hall san ísiltí agus tá sé brano ar an frisin agus roinine muinte chasearga dúirte job má an chaileach agus Tá Thomas mac an jumuide tam ruúa hain a géisteach linn agus ag brano ón gráid agus stoigh go bhfuil se mó i dtíanana bolg le gréine in sin agus súlan go tú bansása sú hinnas mór a tam agus tá Maggie Joyce a géisteach linn i Máston freisin tróna in Neamh. Nis anú tá clú agus cáil winsid mhór a gá as i rosáineach agus buintecha seannach agus an tórannaí i máir a gá i héin benach déilethe agus go dibhann lena amach Michael mhór a gá. Benach déile sem mörteach go divan. Linne noch tá Clán Michael, tá Katrina, tá Paul, tá Marianne, tá Josie, agus tá a gharwach Ronan in Chalin freisin. Agus in nach lehob, tá Kevin Finucan as gan den chláir a chas an ceol gomininic deanta Josie a vidil, agus tá Martin Breen in seo an méirchláir tíh hiarhom. Tás siad le óran an rotúir garig, in sin casa siad trasna na donta, agus críoch nó siad le pí ceol agus damsa feic muid Ronan na ball stepin seothe Colliers agus Garrett Barrys. Mar sin chuig í fáilte ribh muintir í cheanháin, Clán Michael mhór a gá. Ceann se chasan éanach an ce seán ní sédrom. Trasta le donta dá siar, slá leis an bhaicnis is slá leis an bhíon. Galamach ní agus galí an gceann,
Chois Fharraige me agus tras and the dunta da sheer slán sin wagness is slán sin ian Gaillimhe agus Gaillimhe Gaillimhe fille go héiring agus tras and the dunta da sheer slán sin wagness is slán sin ian Gaillimhe agus Gaillimhe Gaillimhe fille go héiring Gaillimhe fille go héiring. Lovely. Bring into it. Ní len down tsaine. Mestor seach má lúbí nó deall cinnterá. Da hey daddle doodle dum daddle doodle dum daddle daddle doodle dum da the doodle dum daddle doodle dum daddle doodle dum Mo gadam ho radio. A time slatso níideag seachtó dó. Cholú dorgológus gí Choilchoirm beo ornaidí. Fwy chosgan níideag seachtó dó níor a cainte be éid I bheith chuí. Stingáile a bhí RTÉ a síanaílinn some eternity. Hánig páiste glórach an saoil a laud tan go thar sleacht.
Is an ahri fitted William Moshe, hossa she a club at all. As leir shoes glow a fasciú, poblar hoer cartena, sprag tú misnach agus brodo Nga Kirkowina. I de hangasúr hasí tú vinniciocht fud na tíre. O se ach túr fwy dar y stór go be con y mar y sahor yn oed i dde. Mágharm huair radio, caim slaat ó níideag seachtó dó, colúdar go lógus cuis, chailm huiite ornaidí. Is leithéad bliain catseí, tá ornaidí golaní sin is. Ní wad o midlife crisis i, o craib spéisi cho canto loch ledris. Tá caint, sgulteach da búla, tá caint fiú an menopause. O, sin an fá chuisiad cólína machad hóid yn tnwy sin wain. Ac ní far no banny ornaidí, tá sé sí cinnil non-binary. Hello, shib, a bheiseg tús chalach lár. Is a géirí bé conus tú. Ní caint latsa, Ach a caint líbse ag cuaige him, cuaige trí. O, is arno sí Mary agi a bhesan siút mar cheanna sí. O, gharm huair radio, caint leat ó níideag seachtó dó, colúdar go lógus cuis, chailm huiite ornaidí. An scaraban, no bohor na lynsi, na backlop shoot se caslon rui. Thanks. O gailio yn y gosmwyos na dermod racar yn glas na mi. Is arno talia go waston, is go vedaca a could gluich on I isteach a gwini. O seach is Trump a wartín hémo sé Donald Trump a bheits a rémanis. We are gonna make this RNAG great again. Oh, wait. Bei fógris oriocht eid chulach lár, nuocht a níorhyd orithe ag RIP.ie. Bei taugus rau ag ti Michael Jack, agus a wadin orithe ag LD. Bei dúlgus na cólachtaí, an sean nó so Harvey mac an Norman. Oh, mu se go divin a chumradaí Harvey, sé tí Nicholas a hés an túna god. Mar mágharm huair radio, caint leat ó níideag seachtó dó, colúdar go lógus cuis, chailm huiite ornaidí. Morach a mirúil tachtú dó, comach mud gun an radio. Cynnain iddo chain, eid a man cuide, tam o tiogio cain no mac hólwaig. Balian dreid no gaian ocal, hog siad glóir de lucht ar sleachta. A chun rud a sarfin radio, na gur féidir, Johnny Gall a hachta. Ní bhecha sang faoi cleag na tí na tá a fiú faoi fócaí fála. Na réalta mór a hanig chun cín, fecinn tú hall na cleag na fála. Oh, well na cleag na muila. O chuoine mar meas tú hain, cécha bhfuilan tú an nála. O se marta se leiad blian áhil se chosin na an wahla. Mágharm huair radio, caint leat ó níideag seachtó dó, colúdar go lógus cuis, chailm huiite ornaidí. Is an atá plúr na geoltóidí, Cilín, Jan a Jog, Jan Bheog agus na ceanna bháin bhána. Má chanan muid an lúbín ceart, béidir gomach seans Ceolbín ó na bana. Ach táint dám ó go tíocht chun cíineis, Fharraige Jack agus Donald agus an chéadlún eile. Is bralam a híal. Ó tá choilethir tá cían. Seo festis an le. Ó mór gramór agus festis eile. Ní thuca tá don nunas gon nuíocht
is ní cháilir bóta na on telaí, óra gheallo, sport agus amsir agus síimsíochtas, be tilifí seo éidir sin níor. Caffar Amazon a húnanis, the warren made it her fall, chlar na vógraí, nos far, no car. No a sol, no capel, No couch a yield, no sprouts, no tea. no rang zumba, no rapwiti. No catbug bon, no muck, no lee. Oh, no bingo more, no rangwilgi. No sandwiches, no bread flasony. No pilates, no Ceolchoirm No creach, no all lubini. Moharm Huer Radio, kind slatso nijek shachtodo. Colúdar go logus ish chalam hucha ornagy. Moharm Huer Radio, kind slatso nijek shachtodo. Colúdar go logus ish chalam hucha ornagy. Gohíntaach ar fad písa bhrá sprí in sinnéin ó fáideoneachtain agus brona níhwalachan agus cáhacha páide agad dibhann mácarnú le Joe Steve óneachtain na chuine gáirí muidir fanna blianta le bailin droid RTÉ Raidió na Gaeltachta agus bannach déile Joe agus chuir muid fáilte a bhháirín í neachtain tan seo nó winní mar a beráin ar a bhailin droid agus tá sílín na nacht bailíire agus fáilte rúta bhháirí. Agus an chéad le leis se páid be se ghlacha páiste go mórtas seanós na bhar. Nis is mé sin cuairte thug críaltóirí Raidió na Gaeltachta Gaeltachtaí uíos na mblianta agus chur muid déanana bhá roioine as Carú Haig agus as bhó dómh rostúch agus go dibhann as ácail. Tá anríimeadorann go bhfuil muintear acla teachaí nuas go fada lína nacht agus cúgaracab stáitse in seolín. Tá John Twin McNamara, Holland sin, fearrata go hádas cína chéad a scóid agus bhfuil is gur thug seach a chéad lúias go le gorid bailúchan bra go órán as cantar acla. Ceapan gúil bolabos tilteag John Twin. Agus ina hantar stáitse tá Diarmid Gailtín ar a bhidil, céar an ómáile ar a bí builin, tá John Hoban linn ar Mando Cello, agus tá Noel Kinney linn ar an gancertín, agus casa siad Cuislan an óid, nó casa siad Ciléadán ar dús, agus Port Hamish, agus Port John McHugh, agus cloisimuid órán specialta ina dhéisin, agus inseo mar raibh ag deire faoin órán. Ach seo iad muid rachla chuir í fáilte rumpa.
There's a chat. Is just an áteach stranseí an ácla áling hir. Is fáilte chid na sléifte anas na glanta séf a fil. Bhín glór na dan go ceolúir tram ag bólú ar a trá. Ag ar fáilte rih na stranseí chuig an il an glas gan smáil. Bhín príomhairí ag siúil na slíomh í chrochan is le mór. Agus sin an lacht na bhadóg ina méilte seanas óg. Cuirí go bhachar a fáilte róta wacha is an cuil. Bei rince agus drámí róta agus spóirte ar chuil a híomh. Ó nach bra bheith ag siúil na trá sa fánaíocht buin spéir. Bhí réocht ag cór na mar an sa cheolaing ar le. In acha líomh in áling glas is binne glór na nain. Ó go leatóir cuairt gan tepar a muintir bhéal a chéad. Is a chóirteoiríocha I gcacail cuir ar fáilte roimh go léir. Agus béisih sanna sástaí an I measc na níní hen. Tá sé pe líne bhrána John agus caiiste an ráine bhfuil.
is an baile tréci buich le móras na céta don scéil. Is a bhuachailí is a chailíní se fannig í go fóil. Comór an gí an severas táin ar nuachas láidir ceol. Comór an gí an chéalaigh sí ar deangaí ceol war hen. Agus rinní leis na stranseirí ar an ágla seán an mhéil. Agus rinní leis na stranseirí in ágla seán an mhéil. Go hálainn ar fad. Sin John Twin McNamara chola se bin sin na Gaillimhe bailín agus a tóra na chas sin go dtí bin fearra tan na chonaí go namara a chuma agus sé déala deolana tá dunas go namara cí bhór an foioi Ileán Achla agus muitir aclateach nó a go le chasaún a sinna chu hála se ó an aclan penamatar a gceáin sin sé brian ó bíl tan chonaí sa teach mór an inmháin a chum an tóran sin go chumórtas a reachtail Martin McDonagha sin héin ar RTÉ Raidió na Gaeltachta. Bhí gá scór órán istéir go mórtas agus sin an ceán a grú ó an acla agus casta go hálainn in sin ag John Twin McNamara agus a chóláidir Diarmuid Gailtí, John Hoban, Noel Kenny agus Ciaran na Máile. Nis gur muidir menachtaí ag Martin McDonagha tá an ghuiile chlóis leis réidiú ag mar dúteilm gombeach agus a bhhairtín tásúla an ghuil tú héin agus Jill a mar na sláinte in sin agus gur muidir menachtaí ag brian ó bíl freisin a chum an tóran sin a chola se bin sin. Tá roi'n telag I géisteach linn. Bala basgob. Cwpa teachtarach le tacisteach tá Genevieve Mahara Brenn oran Boston Vercha agus ich ítach ar fad idir Barbara Connelly tá géisteach linn freisin. Ámór legit sin iad a jama tá mun sailsú in seo Rachel ní searí chuiristeach sin Tara Lynn rá chláí cheanháin ítach ar fad agus tá Peter Green a géisteach linn a Maston. Fearhín sa géisteach linn a gúnaí, níl saman se tepaibech a géisteach leis a réidió bailíir. Nis mar atá agaí nar a thosa Raidió na Gaeltachta leithéad blianachchan seachtar a tháinig gobad an ar dús agus chuir muid míle fáilte a bhirrteach sin atá líne nacht, Matty Jo Héime seo fáirta agus Mike Pio Connéla. Tu gé balla bosfa. Agus nó buiad an seachtar chláreachtarí ach bhí daoine eile táhachtach freisin bhí gobar leis an agraicht ón tús agus tá duine le cup sin lína nacht. Ní bailach go hir a gasla bhí se gobad dúna chásca 1962, bhí se gobad híos mehara a túirteire an tar choradór agus gan chréala sinna Seán Dubh Brannach chuir gé míle háitre sin. Daibhre Seán Dubh linn ar fe blianta fada agus is sumí ócaid mar seo a thug se héin an éir a gobad mar heicnóir lín agus is deas go bhfuil se lín a nacht. Is cean go bhórócaidí crualta na bliana ar Raidió na Gaeltachta iireachtas na Gaeilge agus tá ceangail sin na gáil siagadí 1962. Crualtar comórtas chornaí riad a beir stáisiún chola blian agus támuid an bhródúil go dibhann as an gréala sin. Agus is ionintach a rud go óraní be chornaí riad a chrochalób uair amháin, a chan bheanatar stáisiún in nista sé sin dionanta faoi síice go dibhann, sin ní bríd ní bhfuil chiarán as ar osáineach, agus ar nó cawacatí sin tóraní seanó seo sa bhhéanaí is seanoncail. Tá bríd linnis agus cas sí órán breáin an drain an dáin. Chur gí fáilte renta. Sílan na céad a bangor a lopain me nuair a ól emilion. Tain ádrian sé sí man nuair is am hainim
Snach de sheti se goir chor Willing Sko will magrose Marvlan norni Kol dry non down Fuere me ferin loina O achilzas Agus ket pogen yeshin O flor nevar Lolin eron tzerog Nach tu mayan Is in yashin Nach etzas marzelon Fuin kail zilat Gomenje mawador Nach etzas marnofin Anar genun Skamenje mailan nach etzas marzeiron warnedon Venige lulem ochetjark Se foshke kem Son lonach vedem she Banavego Nilan barelam Fargon chelach etzreim Leshan glaiv hachard Nur v'chlaiv agishal l'nevshen Legolak cherlov Kegor harden akron kviron Pinche sharu aswar Is fason esmero Gos blas ukrev Erem granes ish lebla Slan fast leshan male Etahir mask negron Marsan navir marins Golus gomal Isamian noch evlach esaloch Gospodin kom Atagalete
Maggie.
tar fad anú ní gám inseachtaobh go biniad muintirí iarnain bail ar ba chola se bin sin. Agus in dhéanach le bhí cuiomhan ó fáharta in sin agus chola se be ceol agus a downset. Chola mé couple portó ber dús fasan de legan, lark in the morning agus the battering ram. Agus in sin chola muid Miss Monaghan, Duke Lion, Maids Francisco, Siar Bóthar agus chola se Marcus ar a bhlút, PJ ar a Musca, bhí Brendan ar a Vigil agus a Downsa, bhí Princess ar a Musca agus a Downsa agus bhí Lauras in seo bailaiad ar an méirlár agus cuiomhan Join as inis mór an áran in sin ó Rúchas agus casa a trompa béal agus anú ceangalt an specialta ag Raidió na Gaeltachta leis a trompa béal agus an áhasar an gra cuiomhan líne nacht agus casa an trompa. Nis tá muid a fánacht an áran, mar tá Fharraige Jack líne inis. Fear a bhfuil go leor baint amach go héin mar óraní agus mar chomadóir agus go dibhann bhí an cháil sin ar a ahead revision freisin Barry Ronan. Tá Fharraige Jack a gaile casa á óran chuine nacht, ceanna chum sé héin, díana gaine, agus an sin ceann a chum a ahead máidín. Agus mar bhí marrálaí berbáil tá se muid le feiceáil ar Facebook Live, siad ligit atá a pléile se Facebook, agus siad a díana anjab mar bhí me breanúin sinir, agus ní pléile sail se tá siad a pléile Facebook. Mar sin go bolaboscód agus anópad ar bonachad, agus bolabos go Fharraige Jack. Go míle maith. Cameras is cúis unor mór chum bheith seo agus go chláán freisin agus just gur míle maith ar ócaid mór mar seo. So du buchas le bheith seo. Agus siad óran mar tas me le óran Barry Ronan, siús dói chum san tóran níos bhí an tionchar smú am ar mo chuid ceol agus siad óran beidir go enach chuid aga an tóran seo, so ónan de bar an máidín. Gur maith. Tána blána ag fás san ardín iad chodáú le álacht an chail. Is na smaointe churan siad an aine iad is sálainn is a smaoin méiriamh. Tá méid smaoin ar ghaine beag díga atá páirteach I mo híl gach lá. Tá méid smaoin ar marín mo Jarmadart go jo Angel ag siúl tuivlam a hogaidagam chunne grímer mo lá. Ach ní rom sa bhí an tímpist le tarló ach wetche a wadin mastor. Tar nor an chabio moin chen nos na lenta a chas mo giad fado. Tá na lenta chor moin chen nos an blá a os an gach lá. Tá méid smaoin airtanis a bhádín brónach ach fósláán le os. Mar táim cínte go bhfuil tú iad a angel a measc na hangel ag tróú mo híal gach lá. Cléisim na hó
Sechabin Lein beo cron said the Choirm beo le shasa Morin a warin a storm Morin a warin a storm Fermina Mahabi. Tá sam na folklach just at Achis Moral Chois beo at a radio. Ní bheith cameras the studio. So, anyways, Cunimar shut or on the or skive me hen couple of bliain nachin or so go mach na or the looks to show the sam go could agree cha agus in the geisteach freshen smile. So yeah, so Gurmila Mag should John Gaillimhe and Hamilton and Lawrence agus so go Danish lift. Gurmila Mag dis. Das mal nicht. Tá Fharraige sna in the dawn, a mohin seo, a winish more, a sinish mian, go in a seer. Fharraige beo le thanta an alig séide ón súnda smudig John a Gaillimhe a mohin seo Tá cnífóig scailte clochaíl a mohin seo Claiach í fad agus garaí cuil rianú an seo ó na dúnig seas a barála Tá na clochaig chichim go sála smudig John a Gaillimhe a mohin seo Tá na barí stapaí a Rosavín lá fada anig na garach a dír leis an bairan in ar cnáfa ar bhfuil as Connemara smudig John a Gaillimhe a mohin seo Gaillimhe agus feamhain a dionnaigh cré a mohin seo ach mar an bádór le cúna dé a mohin seo I crothú síl ón mara Tá an cúntúirt cúdaí ag na marmh siad John a Gaillimhe a mohin seo Tá teanga seanda snáí tríd an síl an seo Airí cultúr ar san an tír sa Gaeltacht seo an tír le teanga Anna ma chosain se jantas mujig John a Gaillimhe a mohin seo Tá na barí stapaí a Rosavín lá fada anig na garach a dír leis an bairan in ar cnáfa ar bhfuil as Connemara smudig John a Gaillimhe a mohin seo Tá na barí stapaí a Rosavín lá fada anig na garach a dír leis an bairan in ar cnáfa ar bhfuil as Connemara smudig John a Gaillimhe a mohin seo Tá mujig John a Gaillimhe a mohin seo
Gurmí Maggie, Fharraige beo Maggie, Gurmí Maggie. Fharraige Jack an sin bailíir as in is mór an árainn agus nach bín a glóratá ige antóirigh daoine fud an damhnóir Fharraige Jack agus cin fáil nach meach. Nis ní brego be a rá gur dog Raidió na Gaeltachta ordan ar legan cheol tradiisiúnta agus go na hórain channels agus go holtúr agus aireach na tíre go leor bailí. Agus chamáile sin thug an radio ugach le go riine roiil am pín agus órain nó a chuma in stíl nó amsara. Rinne cub sin bhí Thomas McOwen as a garún rua, agus bhain daoine anspraí go deo as a chuideoran nar a tháinig siad amach radio sna seachtúidí agus samú gáirí a bhain seamach go diban. Hafa sé héana agus na chleigna fála, agus manam nach ratá a fála faoin na good chleigna go diban, hafa siad riondeoran gon radio agus thug Gaillimhe sin thiornín sa mléon 1973. Bug níomh ceanródaí bhín seo agus thug sé ugach go roioine eile fud na Gaeltachta a bhfuil scríb, agus go dtí té le commodóireachta a muintead na Gaeltachtaí fad go dtí ó thugus ó dheas agus head agus hir. Ach nocht buálinn umas le a thuirt go na chleigna fála, agus tá 3 óra go chuid thomáis bhicón in seo an chalínálainn, an dómhanála agus bliain na bó. Ní bailach go beag na chleigna fála mar a bhí atá léine nocht. Agus go dtí níl tá a fála faoin na chleigna seo an ar a chúiltead be gan í múil beidir. Léine nocht tá Brian Terry McDonagh a hálann sin a méarchláir. Tá Martin ó Grífa in se an gitar, agus tá Patrick Conley a héana an gitar agus pe se go le ggóla lín in trúraach sin. A dúla chunan se tá an chleigan fálas óige, Frankie Macaé ar a manjo, agus tá lumbra groige sin bailíir. Agus man bhfuil róin héon groige fan fós a Tammy, tá hiann sin Tammy Conley hiann sin ar fó na dromaí. Agus chuidirmuid ar meanachtaí ag na chleigna fála mar a bhí anú sné Thomas McOwen, beidir go sé géisteach linn tróna. Martin McDonagh lo mení stúisce tá sé cínta géisteach linn. Tá Thomas Roy géisteach linn háilsa gróid, agus súlan gúla sun crímbail tar a wathe siige. Seo sa bh breananta me cinnta gúil sé géisteach linn freisin bailíir agus míhall macábla na chleigna fála mar a bhí. Chuir gé míle fáilte rúb na chleigna fála. She's all in a blonde rose. Gone the year long. It's sweet to Tommy. A falling knowings to form a falling knowing. I took my groin. Be a long ville stone. Agus somber lonesome. Gertu morai gone. An autumn brown, no lady, a mako shune no small Barbie makes me. At what when she my cross moon.
go. Agus somber lonesome gur tú mór aige Béarm maithis sna tomrón Arlíná Hadú me gráhais Bíar lán lom a bílastó agus somber lonesome gur tú mór aige Béarm maithis sna tomrón Béarm maithis sna tomrón in the one Lady Dinus Clago, what's been told? Well, Fharraige sna agus Fharraige Oh, Fharraige Oh, Fharraige That's what he did. So, the mark and the one Lady Dinus Clago, what's been told? Os the shackly paid a wop or Vishati. Fharraige Oh, Vishati. Oh, Vishati Oh, Vishati. Can't on up now. Brother love on the one Jagger Staffy William Honnigan Taggart Father Larkin Not your Honnig Sherry Oh, your Honnig Sherry Oh, your Honnig Sherry Your Honnig Sherry Yeah, we took him. Shane and Nation the one It's not for a stand to go off like a fall But a well Fharraige sna agus Fharraige And the Fharraige Oh, Fharraige Oh, Fharraige Oh, Fharraige One more time. Shane to shame in the one The Dinus Clago was seen top On the Fharraige paid a wop or Vishati Yeah, Fharraige Oh, Vishati Oh, Vishati Oh, Vishati Can't on up now. Data man minded for me long ago. Data man minded for me long ago. Oh yeah, for me long ago. Oh, now that a shadows has put a white in the moon. All the dream bindings beaches of the glow. Oh yeah. Oh, beaches of the glow. On the chin of the cotton, how do I like the bed of What's she flashed up the hall of tree and wine and ye smoke? Oh no, the hall of tree and wine and ye smoke. Hey, rock and roll. Hey, rock and roll. Mean a man plan, crossing the rock and roll. Better not than your channel in ye smoke. Oh no, hanging the channel in ye smoke. Well, it's been a crack on me long ago. Tossing she from the stalling she and finding guns throw. Oh yeah, calling she and finding guns throw. Now we to put the cash up and roll in the rock and roll. Monica will change up the cover, don't you egg bow. Oh no, you bet you're wrong, don't you egg bow. Hey, rock and roll. Hey, rock and roll. Oh, Dana man, my dear, for me long ago. Oh, Dana man, my dear, for me long ago. Oh yeah, for me long ago.
Nus ná sé sin go híontach fad. Waid bre, be sé sin na testa le agus rá maid na dóna le cúna dé, tá san go má go méid hána hain. Agus nach híontach go na hórain sin cumú cartar lechiad bhí nach chun na fós, a ban sása, agus a túr sprí, agus sprag, agus a méideagaí a bhí casa le sin. Bolabása le tiltte ag na leid, na chwaig na óga. Agus níl sam marthg se pridear an na pectú dálainn go na chwaig na fála bhí ar a scálan in sin ar hól na a bhí na hóra na gasa. Agus sin pectúí a hógiú na a bhí siad a dhéanam fád cearnín le Gaillimhe, agus bhí siad híos a mosca, chu Catrína ní bhfuil sin héna tóraach pectúr go na chwaig na fála chu siú deachatí Gaillimhe, agus fair play go bhád Harris, tá gobarinn sin sa gartan i Gaillimhe. For sí an busca seo, agus slán pectúr híosan, agus ced a bhí cí fer a mosca, cehiad seo. Tá sa í legan is céiad. Agus is buchas mór le go raide le na pectúr sinál, bhí cholátóiríon agus fairplé go Gaillimhe for siad na pectúr goid. Nis tá fearóg hálann seo agus tá sé lín sa teach mór in Indreháin. Fear bhfuil an channels go smir an hain bailíir agus garhaach le Martin Fharraige ó Cúlan agus an údúisinaí iireachtais bainteach ag Martin Fharraige bannach déileis. Má le Catalíní Chúlan benna thug lethe corníríada sa mlíon chábhíle agus a 60, Catalín sin héin. Agus tá dúisinaí go leor bainteach ag Dónal hána hain agus ganach bliain agus fi. Agus thug sé leis corn seanos na bhar ag iireachtas fiche dó. Agus is cuineach le mna grúte go rugó eisin an bblion a grú i gCo Martin Fharraige corn seanos na bhar. Nach deas an ceangal a sin go diban. Agus sé an tóran dhearras Dónal inis chun na bádarín hiarní órán ar nó bhí luite go láidir lena gCo Martin Fharraige. Tu go fáilte bh. Tá pianna méil moich leverum a chuireach na ceta fearm báis. Is a tá me cín tú dar fó Gor said I siarcon rá nach a trwy menis ag ysgarlad hacht na chwarae fra Leling chwach fesynim is gach cheiliúradh glas y ffos. Sé moilen oreg me, sme go hogad ús y tîl. Nar yw cwn trwch ilgom, smech o'r gydawn I gil. Sol mochanig me gofregau, eg banalur le mohif. Ysym syfach eg mwys, se legil nar vinantli. Se wil ban bis nacha, mech mochas kelamin. No will a cree is a cart more fui. Mo wadorin adim wem donu tri skon sulerash walam lesh na
God's what is me beurist. Is a hog me gan go halur. Darlum se bechod. Ach bador farbo vaslum. Hawakum media fos. En shota tu gemocht wem. Snach vilje tu godo. Ta sulari nong rastam. Go gasarlum hufos. Shem chorle rib shechalini. Ma hoken shibwemme. Gan gole hogir fos. Na krestund glor meil. Mare gale shiad. Go bos shiad ship. Le corabine meil. Agus elosiad her salweb marwadorin hirni. Cormila magi. Ná lágad déthú a bhónal. Tá rion telagaí a ggéisteach linn a go leor teachtarachtaí teachtaisteach se hen páraí na táiliúr a baint ansása sa Ceolchoirm beo meas gan beo go cheol agus córan. Tá fearús go ceol Oliver Devaney a héna túrclóisún fear a bhfuil antóir ar hain a casa ar Raidió na Gaeltachta. Agus tá Mary agus Freya a ggéisteach linn hir a Roisí na Maineach freisin. Nis tá riméad oran go bhfuil Mary Bergen banraon na Fharraige sna in na cúnaí go na mara le blianta fada agus is féidir a rá gur dug sí bor ar le an úlís bheag sin ar thug sí machchan fadcearnín Fharraige sna le Gaillimhe sa mbliain 1969 agus na dhé sin fáil siú Fharraige sna i dó agus bei ócáid speisialta sin siúil ag Scoilteoir Willie Clancy na bliana seo an nunóid go bhéraigh agus tiltte go maithaice go dibin agus bolhás deú sin. Tá Mary na ball gan grúpa cáiliúr ban Dordan freisin arnú agus an dá mór siúlteachab agus is múntar feadógaí go na mara le blianta agus tá sí héana agus roinchachad scolairí in Teolín a nocht. Agus lethir stáitse tá Liadan Canny, Éidí Niconacha, Frankie Macaé, Cormac ó Tuairisg agus Luan Macanimuire agus casa siad rá fortún ar dús Chois Fharraige agus rá na brídeoge agus ráríil an na dhéisisin, the Greenfields of Ross Bay agus the London Lassies agus á dionachchan tá páracha dúil ar in gitár. Chuir go múil mílfáiltar a bhéraí agus cúlada.
Sin go hála ar fad, Bhualamóidin sin Boys of Tangragee agus Canach Man's Rambles agus ar nó is úlís íon melódian a bhí baintach le Connemara le fad an lá agus sin úlís is múis dói a chastaí ag taimman agus ag ócadí sóisialta sosca díana cuigad agus na seacadaí agus na dhisin tháinig tóir ar nó ar an musca ráthrachacha chacha cahú an melódians na fatí lofa a fe blianta fada. As na nuchadaí thug Johnny Fharraige nó Johnny Connolly bannach téiles thug se an melódian ar eis a lár stáitse agus lean go leor dína ina dhisin agus chunig siad fiúntas go dibh na bant leis melódian a bhí dermataí ag go leor. Bhfuil se burst go thárcheoltarí melódian an sin, Johnny Ó Connolly, nach bhfuil casa melódian go bhada sin, Tá mai heapan ar thosa se chasaáid iad go dtí le cúpla bliain ach man an gúil se díonna sár-jab an sin agus cáhácate. Agus níl nach leis fearra sin na maineach an sin, PJ ó Hiarnain. Fear go dibhanna bhí casan melódian ar fe blianta fad agus a rinne fad chearnín agus nach cruúil a chasisiad an sin agus catha mu de rá go bhfuil dlúias go nó tá íach ag PJ agus be se a cheola ag féle Joéniu i gána ar an 16 lá go bhhealtaine agus tá se fáilsiú an fadchearnín a thu Gaillimhe mach leis freisin tá se ailsiú sin agus ben péide le seola ag an ócad sin a gána agus ní bhiste roiine rá freisin go bhfuil Raidió na Gaeltachta a ggóir le chlóir chonacht a tuairteach luas go nó go cheol winterí hólain as ar osáineach agus as cána freisin na cólain nó tí cholim ceol na gólain agus mórtí na cólain agus ráid Michael agus an chuidéile go hláán tá siad le clustal ed an luas go sin. Be se a cheola ag féle Joéniu gána in íonach le chuid Fharraige. Tá siad go casa go roiile le rún ar melódian, casa siad a tleáirigid, iní bhiclód agus jubal na fáinleoge, agus feice muid bursti ball stepper na riilní seo Patrick agus Garrod Devan agus nar lagadíad. Chuir gé míle fáilte rub na melódians agus rub na damseúí.
na fad. Johnny O'Connelly agus PJ Hernan in sin na Melodians agus Páric agus Garo Devan a cholmuid agus a chonigmuid a damsa in sin. Well, laudmuid na hóran nóchaman í stúisce agus tá Fharraige lininis a chum óran bratha a héin sinna Seán Ó Héanaí. Fharraige linn Raidió na Gaeltachta fárin twa blianta agus súlan gúilte ban sása as a chud síide inis agus tá cheappain. Agus bhí Seán anhaint a freisin ar leis gomórtas réalta Raidió na Gaeltachta agus gomórta session a thug sprága go leordíine a bhfuil cuma óran agus iad chuid os cóid an phobal. Státe le Seán nach tá Michael Coleman ar an gitarlach letrach, tá Paddy Cullivan ar a rhythm guitar, tá Fergal Gallagher ar an dawrd guitar, Tony Maher ar an méirlár agus Cormac Dunn ar na drumí. Gus casa siad an hit mór bhí ag Seán Connemara. One tree all good to Seattle, New Orleans, San Antonio, Adini yoga on the Tashtel, Ciru Silvo Penny Smoke. Ooh, Connemara daughter with me when oh, my evening, so my free. Ooh, Connemara, Hatu, Shalabana, Lana, Italy. Oh, near has to Wimmoch on the guards on the lawn. I care that a village in a no nach willing of it on. Ooh, Connemara taught to me when roada. Oh, my evening, so my free. Ooh, Connemara, Hatu, Shalabana, Lana, Italy. Oh, Windsor, Wanga, Orisanya. The head on Camus, Russellville. Being Dini over on the Tashtel. The yellow more on that is clean. Ooh, Connemara taught to with me when roada. Oh, my evening, so my free. Ooh, Connemara, Hatu, Shalabana, Lana, Italy. Ooh, Connemara. Ooh, Connemara. Éinniu linn sin agus Connemara agus antóraigh daoine ar an óran sin a gcónaí go dibin. Agus ar nó
ní réach muid órain núchama a lua, gan agus órain nuaimsir gan láirte John Beag ó Fharraige. For John Beag bora lefuin na hórain a bhí a chuma ag léhidí tamrua mac an nimire, Ciaran ó Fharraige, agus tamatóige. Agus tamatóige, itá líonn seo nach gur muid míle fáilte rih tamatóige bailíar agus. So mai óran bra a chu maichad a radio a chum tamatóige agus antóir arab. Nu bhí John Beag mar roiin an óran a ganamara fe blianta fada agus tóhí go bhfuil gúnaí bailíar agus bhíoh tír agus tála i tríal a réonteach ósta meoch John Beag le chluisteán in dhéanach leis na hancarí agus cuí nóid an nachta na ceoltarí bhí na hentas an grúpa sin, Stefan ó Grífa, John Holbrana na Maran banach téilehob, Parca Lochlin agus John Iog Hanley chunig sib níos túisce agus bhfuil a gneall me héon cúpla gig leis na hancarí freisin cúplacha. Níl sam a gúinach le John Beag a núil siad blanked out ag an únahfuil. Nis tá anachas an gúil se lína nacht agus casa sé 3 go órain rúin, an héad sean se go le chasa na óran tá cumta go specialta le héin liche nacht ag Ciaran ó Fharraige arna gCo, agus siad an héadúir mé se le cloiste legaí agus be se seo testal maidin de dúna freisin hágus ráta me cínta, agus an sin casa siad póci fálas clegin tí a chum tam rua mac an nimire agus baléireach litir móid a chum tam atóige. Agus an na ceoltarí a fannacht ar stáite bhí le seán tá siad a fannach lín le tunach an na hút go John. Mar sin, John Beag ó Fharraige. Óstán Chois bliain ó chuidún síal a dás go brear nús rós. A cruile Gailge a fud na héireann sa tá á dhéanamh fós. A bagan ród le misneach spród agus brís deas grís a seo. Scialta báis is bethe, cuasaí ratha, óran sport is ceol. A rocha chláda a gunamara a hasan crealar dús. Áitir a drám a hasca teán a chud borra faoi agus lús. Rás mar chrán a bheits chuigin an is gur haar chláis haar fáil. Is go socair ré go chuirse fréir I géirí sa nóna gáil. Samí písa bra a crilú trá le lechiid blian an á. A thugardú crí go ghuine cuí sa thug léir go síl gan dá. An drama bhí scríb tá go ardandí of siúd gan éine lua. Gach portrá hórt, gach clufa spót, gach óran seanas nú. Fud an áisiú tá cruil an stáisiú na fálaigh bans ag fear. Is sníomhnús ann fud a dána ob siúd atá thar lear. Iad an go bún gan búirt na grúam I tíre ó bhad a géir. Is dám díle siad mar éistin siad le glóra a muintir héin. Ó tá cuimrí cín ag gach duine gín ar ab siúd a rá an ród. Ó dína bra bheach a cainslinn trá. Ó céad farriar atá faoin mhór. A daibre crua gan fuacht gan dua a chrial fud cleach a fáil. A rínte meón rí gádaí is brón le helúmas meas is cáil. Tá pig a háart ó hasan bart a choráthú gach scéal. Is a chud bara tréin féin ar deanga héin sí teanga chlanna gael.
maulen cos is go deaga fós at a radio go bháin. Sgynna arna G a lár gach crí ins na leichéad bliain siarún. Sgynna arna G a lár gach crí ins na leichéad bliain siarún. Cymru chlwm sy'n lein ti ma Ed me mar ogr as y fi Nogr ag y mission bale Gysirin ergyr lefyleri Ag me ma wadin gybar clader Chwyr me bor y fwch yn tyr Chiap me heil ach noch si wadon Ach ni ece meris ni Maid yn dod y grap yn camer Ffog i falus pleg yn tîn Misje sheens in Shalabala Folky Falls plugin tea Smelly Chumri made a mile Is that mile talk Golenish At Mawadi in a toss of cratches O shilim jod is all in Burwell But I'm a wallow at an ashton O Camden town Gorasavi Skanach bra gomar mafe On yakan yabale gujodi Imagine go the graph and common On our bro the adultery Shin to shear and shalabala And folky fallas clugging teen Come a watching it at all Misje sheens in Shalabala And folky fallas plugging tea O tam o heels a bugnach catche Kormule zochs bruje Inti shinter vinci porke Inti shinter shears dri On armra behir samale Wado anochwen chan wi Bortoch los en lado Martana flash recipe
Maidin dó na grafar cána Ón arbidó ben daltaní Sínta siar an shala balla Ed fócaí fálas clagan tí Tam a bhádín talla Tam mar a chlada rasaví Smisha sínta an shala balla Ed fócaí fálas clagan tí Sheiliúradh mór tóireach sem mo léana a bhaid siar Tá go leor go níos óg seo go brónach an líar A marach go riscín tórainnes nach bóra nó slíam Chiúil go an stróe sní fada go mensa híar Ó tharla go sé ná gom a bhfuil thart sála nó Go bhfuil mo chrí ar ébo schodóil le cloch an bhil Tá soléirín an rástam nach bhí me bás go deo nó go meice mé mo cháte na dag mé na tilmóil A mo bhíle slán leis an manna bra dag me go tíim A mo bheanach leis nó lachán leis na haimneach í go rí Bíal ó long red hímochraig is cadúr na gar go frí An becha ceol a dúirta mille nó sí go ó chríb go chríú Ó tá an cóil na brúna hanála Steachar roch na trá Sa tétatóireach fulantas sean chléire nach déanán Tá leis choléhinnes an fiúliachan i d chean agus pebriáid chárach a tró cehuiú ag díbe Ó tá Taliban sa nearachán á an bó suas go dín Tá neamhainnes na chládaíán atá fóláin agus síol Tá ceachtaíine na gapalán agus firhhain siú na gén nó go deabhar siad na máchaní á cimín sa darí Ó sé litir mód nó líochas a lágharú agus éireán nádaigh Fascola in a ghost is Shana Fall. A bodin on Ganayan, see the shoulder, your own gun. I could jack a shield that anchored a grumpan all your own. But on Troyal Glegan, Spanish shady or Yaskaroy Cohon. Now wash them hair and the soon again is a bed on his low. Tá flagus féist a faoi an na spéire is neart gon chracs gon cheol. nó go deime gré ó bedum sfué go bhhail léireach de tilmóid.
míle maith. Agus sor mí hat héine John agus na mórrán in bhfuil chéar an lenne agus nach nádach sé sin dú sin ceol go a chrí agus ionintach amach agus gur agus chogan eile chuir teachtarach tíisteach ar nuí mu an anna de fáda léban seo. Tá i léon griffin na géisteach linn freisin agus féir lé go dhéidir si go brain go fete go tam agus na ceoltarí ar fad agus ná lága díisib. Nis bei seanín fetráilen ar báil a bhí fearóg a tháinig bailach ar fad a níos as corca le hí seanín fetráile a chluisteil agus a eicáil. Agus dúchmid leis nach roiinchead go heachtasteach mar a gasate hain pí a ceolgún ar dús. Agus sinna fearóg chúlé Diarmid ó Mechar, duine go na ceoltarí is mócáil sa látainne bhana hí ceoltarí óga agus go dibhann tá gradam TG Cehair go cheoltaróg na bliana ige sam líon fiche I fiche dógus tá an gradam sin ige go dtí na híideadúna se thugann na a bheits ceoltaróg na bliana eile áil ach agus tá go dibhann tafad nóta í maiach Diarmid siúl na slí. Agus má hainn ceol Diarmid líb, sib se tá géisteach lín go dibhann ó jaas a géir agus a gorca agus rudaí be muinteí bhechaid be siad ar stáitis na híide híine se thugann mar be ceolchadim machchas saola cheolchadim se ar siúl go bhaintear na món de híine se thugann an tochtú lá féad, be sé siúl an Óstán Chois a mála bhórne, agus bhí sciúbsceabar hicéidir seo an ócaid se nachta me cinnte go mén sciúbsceab céanna ar na tucéid ó jaas an deachtain se thugann agus bhí fear amach ob sin. Agus tá se Gaeltachta couple písún tá Appleton Winter, Richard Brennans agus siad bhá móí ar dús sin couple port agus chun fí pan na gréine Drahead thuabhón agus de flagging riil, agus I marrálim níos túisce chu an becangal bhí Connemara leis an melódian. Well sin melódian atá Diarmid a hain, ní bailach beidir go ben stíl céanna tá se Gaeltachta agus a chulamuid ó Johnny óg agus ó Fide mar tá Diarmid a géisteach le ceoltarí bheitcha casa hirs na fichidí agus na tíchadí PJ Conlin agus Joe Duran agus a léhidí sin. Mar sin tá stíl seo beag an difriúil chun stíl a cholasib ó Johnny agus ó Fide. A chuir gé muid le fáilte raibh Diarmid ó Mechar.
Go hálan go Joe, Dearma do machas, ní inta sa bheith gúir se gradam go cheoltóireog na bliana fiche dó, agus má haine sé sin lí bigí géisteach sanna hí de híine seo thugain á Óstán Ghobnatan Malúrne agus bei Ceolchoirm machasála Ceolchoirm seo siúl agus bei ceiliúradh leacha blian siúl ag muintir ó jaas in sin chuige mún agus bei ceoltóirí fannadóirí daimseirí agus eile acob agus córchúlé na measc agus córchaí eile cór fear na néisiad haon ceapan bheisiad lob agus go leor eile. Is Fharraige bhfuil antóir, fe a ddír dacht amachchan sé géisteach le seánín, an Fharraige dánig sé bhealach ar fada níos as corca le na chluisteil, agus tá beanna linn seo líne nachtú lánachas ar gur casú seánín fethaile ar gon chéadú a díomhach is minic a chasí chud ceol le radio, sin ní gráine ní rónal, agus í anhrádul gur chasí le seánín ar dhéire hir. Nis ní gágan echar den aine, tá aine ar fadar seánín as daríon darach a litir mór nó trámáin, agus tá se nach húnaí London le blianta fada a gobir sa casa chuid ceol, agus is samúidirna tá sam chun go London agus specialta go gluisidí seánín a casa, agus tá an roiime ar go neorna se an teistir an áil le bheith lín nocht a héana agus brídín bailíar fáid ra bhrídín i héin. Agus iníonnach leis ar stáitsin seo tá a chara mór ceol James Curty chasans ar a bhidil agus chasan siad go leor ceol le chéile. Agus ní bháin sin ach tá dlúias go nó tafadaí acob le chéile, iníonnach le Michael McCaig atá leoban sharing a tear, agus tá sí réití le láinseal, agus tá súla na chéadó cadéala cheánín a bheits hainn seo go na mara, go mé seánín is seola an dlúias go nó. Ní chud mu dean freisin orsta nachtain si cheánín, a bheith mu de súlais go lua, agus tá sé caihan na súlinn sin ar an dúra se amacham ar bháil. Ba donna chun freisin tá Brian McGrath in seo ar an piano, agus casa siad cúpa portúin ar dús Wandering Minstrel, ceannach ra Anna Macabob agus the Connacht Man's Rambles, agus an sin na rialaní, Boys on the Hill, Come West Along the Road, Fharraige Gara, agus Dribble na Fáinleige. Gyda gifáilte rah Seánín Fethaile, James Curty, Michael McCaig agus Brian McGrath.
Sinna ar nó rí an bhosca ceolinn sin, bhí duna cinnte rá túisce gur bé John Beg rí chun mar bhfuil stoigh go bhéh tarrá bhfuil seanín fetmhaile a héin an rí go mara. Teachtarachtain in seo cóirtachas ó chríle raidió na Gaeltachta as a teirhís íontachta chu fála go le leachéad bliain an nuas anich nacht ó chóir sépel Victara ar garú rua a tháinig an teachtarach sin. Bhil se bin sin anú, seanín fetmhaile agus James Carty, ní nach lehop hí Michael McCaig agus Brian McGrath agus tá bhirt na fannach línis, mar tá an grúpa at the Racked I techt ar stáitse agus tá Brian agus Michael in mhuiil gan grúpa sin agus an bhirstéile tal hop na Seamus O'Donnell tá go le casa ar a saxofón roin agus an sin fear bhfuil anhainte go le Connemara sinna John Carty atá go le casa línin seo éid an manjo. Is as a gaisiil a Connemara go bhhaid John Carty agus go dibhann ba as Ross Smoke a tháinig a hínsiid revision. Mar sin anhainte go le Connemara agus tá siad a go le casa cúpla písa ceol in seoin. Tás siad le a Raxabán, casa siad Michael Coleman, Sally Gardens agus de Sligo Maid, agus an sin casa siad an Sibín set. Tásúla bhfuil si bar fád a ban sása as a Ceolchoirm, bhfuil si sásta.
Agus sibse fada tá Somália agus tá breanú ar Facebook live tá súla gúil sibse sipéin a ban sása as a ggheol agus mar bhí mar rá ba ihe le cosú le seosna chu a híine se thugann a chréile be ríiste Raidió na Gaeltachta agus a rí speisial le feicáil ar Facebook live teachtú Óstán Chois Fharraige a Malhórne agus for se blaise be go méide tá nánraib le ddíirman do mechar in sin níos túisce. Tá náte pácailsa gus teas eáil go néitseo daine teicisteach agus a ggéisteach agus tá an gur neart eile bhí tóraach ticéid na Raidió lobí a dáil ach Fharraige be óáid eile ní maicha se leúna dé agus súlain go méid deisegí ar fád a hathlín in sin. Níl sam héin a bhfuil an grúpa at the racket faoi réid, bhfuil si bré John? Tá si bré mar sin chuir í fáilte rih at the racket.
Sinead an grúpa at the racket a cholamid in sin Brian McGrath Mayor Florence, Seamus O'Donnell a saxophone, John Cartier Manjo agus Michael McCaig in sin in guitar. Nish Fharraige sna Forbacha go dtí tíar na híche. Agus támuid a túr cuireadh gona ceoltóirí fád a bhílín agus na damseirí a heachta níos agus heachta níos ar a stáitse anseo in dhéanach le at the racket agus casa siad a lu go deanta i chéile agus leúna dé bei ceapar breá damsa in hain. Tás an le gohhain sib sé fád a géisteach lín Somála gohhain se bansása as a gréile inseo agus an nó sib se bhí breanú ar Facebook Live. Bhí leoraí go teachtarachtasteach Fharraige ní muidir anna de lug I léamh amach chuoib agus Chama helóra le Lily le páidín agus le cruiad tá pramsal hímpol agus a géisteach leis geol ó leabhar hééis se seach agus an námach go bhil le chola inis go divan. Tá buchas le ghlachan freisin le go leor daine ar nó ní féidir ihe mar seo agrú gan go leor a bheith páirtechan agus tá go leor ebre dianta le rion seachtaí an ócáid seo. Tá buchas an le ghlacha le fuid an Óstán Chois Fharraige chuilchóid ar an go divan agus le deama bhí am món sailsú anseo sinéad One Events ó hí fuamas a hálan seo bhí PS Audio chuineal sib chuineal ceol inseo líbiste sa hála. Na technóí a bhfuil pléile créile RTÉ Raidió Gaeltachta ná Brian Namach, Seamus O'Martha agus Colm Healy a bhílinn inseo a gobar go crua leabhar se seacht agus Dead Wild a bhílinn hir a gasla. Ó hí peibleachta bhí Catriona ní bhil ar a stára le seachtain agus an nocht go divan agus caiisi ampóhímpolnis agus bhfuil gobar ar cheol chuidim eile le híide híine se thugann bailíara. Facebook Live bhí legit léadúchan a bhí plé leis sin gúine nacht. Rúnecht an seolinne nacht bhí an ní chanéala agus winní ní láharta. Cuide thuirí linn bhí nuirí ní chanéala, bhí baba í ógan linn, bhí babi ní cholan, mar a bríd ní cholan, gráine ní rónal, Seamus ó Scanlan, Marty Curran thug an chuidú linn ar na seachtainna agus Róisín ní bhuiáin. I léirú nach linn bhí tres a bhránach agus mar stúrathir linn bhí Catalín ní hóláin. Agus atógáil pectúr gan ócaid seans go bheice sib neartta go maihan seo bhí Andrew Downs agus bhí Sean O'Manion hí san sin freisin tá cinnta go mééis sin le feiceáil híomh Sean Iwanin. Agus tá feistú sós an seo a go leor ceoltarí páirteach an seo a cheappa go bhacha sib sós le gar go chiad a scóir daoine ar a stáite seo nacht agus bolabás tiltte go bulug ar fad. Nis tá sé go le críochnú le coppla reel anseo, Broderick's, the Dublin Reel, agus the Galway Rambler, sinna tá socrí anseo, agus na ceoltarí a lug feistí, agus tá damseirí I teachta níos linn freisin feice muid déhín ní áharta, feice muid Aoife Sonny ní chonéala, be Eileen Sonny I héin, feice sé bed a stáitse hálan seo iad, agus an sin feice sé Princess agus Brendan ó hir na chunig sib níos túisce agus Garrod agus Patrick ó Dúháin agus tu go gí balla baschaí péin, tá sib anaideach, tá sib na sé ó leabhar se seachtain sin ar na stolta agus tá mai cinnte go mé bísin seo réile galach agus cúpla deach agus córa agus casta le cóir de beidir na bhaicse le písa agus caithmar agus seáthar sam méid daoine chunig me in seo an nachta. Bhí gobar leis teirhís le leachéad bliain agus marach iad ní bhecha teirhí seán agus leúna dé bei leachéad bliana lein agus bhhada sa chéan agus go méid muid beir an nám seo ríis leúna dé. Mar sin bhacha muid sib leis a bísa seo ceol agus damsa in seo beo ó Óstán Chois Fharraige. Ichehá agus bhaimhéin Nancy seolamid siar sib na a bheits a bísa ceol se hart go dtí Coleman hir a gasla tá fannach go fáide. Maithú Coleman.